Quiet sa mo kay Jamila sa. Ay, yeah, ulis. Sige, linya na. Saan linya na? Awat di. Sige, jam sa ato kabinawa na. Sige, jam. 1. Dili, final na. Kay gabi na, magluto ko sudan. 1, 2, 3, go. Pasko, paksiw. Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, paksiw. Oh, 3 lang. 3 jam. Aishan. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. 7! Woo! 7 na itong dugay ha. Natantan. Pasko, paksiw, Pasko. Ayeng. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko. Upat. Oy, si Aishan pa ang duwan. Dugay. 7. Dapat maka-8 ka, Faith. Pasko, paksiw. Masa na? Pasko paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Pasko, paksiw. Oh, dito, Drigo. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko. Pasko, paksiw. Kanya, Pasko paksiw. Pasko ba niya? Paksiw. O, dito, Drigo. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko. Kaya Aishan. Oh, ugma na po. Ay, sa ugma. Kay na klase. Sabado na po pohon.